Ajde da malo vidim vožnju po prikraju na biciklu, to nisam radio već odavno. Sad idemo prema mojoj kući doma. Samo da mi ne naiđe auto, da me razjebe. Evo malo da vidimo prirodu naokolo. To malo na biciklu se vozi. Moram malo skupljati klipove. Evo sunce grije lijepo, asfalt se vidi. Prikraj. Idem prema svojoj kući, ovo je iz pravca Kusanovca. Još se ljudi voze na biciklu, ko ja isto. Bok! Evo sve bliže i bliže. Evo zelenilo. Nema prenaseljenosti još na sreću. Sunce grije normalno. I onda ljudi žive u gradu, pa ne bi živjeli na asfaltu u stanu da me neko plati. Evo, približavamo se moj bor veliki. Čini mi se da najviši u mjestu. A kak je visok bor. Evo nas, neće mi sused plati da mu travu kosi. Iskrica mene čeka, normalno da me čeka moja mala iskrica. Idemo s druge strane. Vidi kak iskrica mene mala čeka. Iskrica! Moja malena! Ne ide ona van dok ja ne kažem. Tak mala. Čekaj, malena. Malena sa malenim repekom. Iskrica ne va nič. Mir? Čekaj, malena. Ajde, malena. Ajde. Iskrica mala. Mala njuškica, repeki mali. Repići. Mali repić. Mali repek. Ajde, iskrica malena. Njuškice su male. Iskrica čeka i odmah lopticu hoćemo. Pazi da koliko ne splašiš. Ajde, iskrica, ajde. Iskrica, jebem ga. Ajde, čekaj. Moramo pustiti malo lopticu. Repeki su mali, mir maleno. Čekaj mala. Odi koko, ajde. Odi se s kokom igrati. Pusti loptu. A jebi se. Za sad dosta.